Vawiin ni hi December ni 25, 2024 Christmas tuk a ni a. Hei tunah hian Ngengpui tlangah The Messenger for Christ team ten Christmas kan hmang a, tunah hian Christmas tukah hei ṭhalai ho ruai an fatu mek a, hetah hian vawk an puah a, vawk an rawh mek a ṭhenin. Tichuan he lamah hian kawchhung lam khawihtu an awm bawk a, ti hian saw lai in saw, Ngengpui tlang MDC ni lai mek Pu Muana te in a ni a, an ni hi Christmas thlengtu an ni a, tah khian kan zaikhawm a ni. Chuan helai hian hei bawng an thlung a, hei pawh hi Christmas, hei Christmas bawng a ni em? Aw, hei pawh hi Christmas bawng tur a ni a, hei a la tlu lo va, tunah hian an talh dawn mek a ni, an buaipui mek a ni, hei thlunna vel an phelh mek a. Chuan helai hi kawngpui dik tak a ni lo, bypass road an tih ang deuh kha a nia, a helna a ni a. Khi lai chhak tlang hian lang lo va, kohhran biakin awmna chu a lang pha lo chiah chiah a ni. Tichuan, ti hian, hetah hian hei ṭhalai hoin hei tawp an chhuah a, a tu mek a, ṭhen hi helai ah te hian ṭhalai ṭhenkhat an awmin ka hria, kan en lawk ang e. Hei, he lamah hian hei an ṭam te an buaipui a, nula leh tlangval ten. Maipawl te a tam khawp mai. Ti hian vawiin nia Lal thar lo piang lawm nan ruai a ṭheh dawn a, tun hin fatu mek a ni. Nizan kan meng rei deuh a, urlawk zanah kan zai rei a, dar 12 hnuah kan bang a. Chuvang chuan fatu tur te pawh thawn hei ve deuh pawh ni maithei. An rawn thawk chhuak tlai deuh va. He lamah hian an kal zel ang. Saw lai zaikhawmna tualah sawn photo booth te siam a ni a. Hei ka hma kal hi an kohhran chairman Pu Denga a nia, ka thlen in pa a ni a. Tihian helai hi kan zaikhawmna tual a nia, an chei mawi khawp mai hei hian. Helai Pu Muana pawh an phiat nasa mai. Helai hi kan zaikhawmna tur in a ni a, hei. Nizana kan zaikhawm tawh a, nuam khawp mai a. Chhung nen pawn nen hian an khat vek a. Hei, lamtual te zau ṭha em en ang aw. Helai hi lamtual zawng zawng a nia hei. Lam mup mup mai ni, nizanah chuan. Hian, khati chin kha a ni rih sela. Inah a tul chuan dangte pawh rawn lak zel kan tum dawn nia.